Kardom pini bertar jik tha pini prime time news chanmang pineli monitoron pi. Aprang si bertang ton pen se pachur midam de aprang bertang kong pi arjik tha. Surupatha Mandal Congress Committee at Tumpen Sangti Dialong Congress Workers Meet Kipedopon. Karlitang Borsing Tiamen Pen 2020 Football Club League Angdung Kiti Kipedopon. Bertang kong pi arju poni dela pit putot bertang ton pen se pachur midam snang. West Caribbean long rong khang constituency lo jol juria long job card amendment pen alega chuen. Rong asora tuma phan kidu kilak pu thek long tang da phisita anso sesi rong asora phan ka chene ga son sit nang man bom lang. Atheke thek re mujoda tum rong asora tuma phan kirap ji kalisi alega chuen si pathe munak sarkar pen rat kidu kilak atuma phan pura job card sita me pilola pending kani si pen ni pharo ke claim nang ji puwai phitsita jol juri Arong along abangke inut pen ni pharo siki claim nangji adim bonsita ni troxy ansi pa claim long chot lapan chota kalisi inut abang phua long pen ni pharman ansita me chongdhan lun thulang lapen lahai bidilang no ke claim lapen aleka chena tum abang phu bang phia men la ke clear dabing tipi simarong pharpi silarong pipi lapen Ribbon teron pi henlo la sila puson ke chokche pusi prevention teron APHLC rong khang mai phu pen pherang ke athengno nang pachini don leader atum mate keja pon atum pon to dat amasi atangka hindolang 2,50,000 la 2,50,000 atangka puthot rat claim long lang wa phitame rat atum pan te claim klesi kalili kalang la job card pangru masi ba pooling ka prak long pena job card tum pangru masi hala hai jitu ke loang paisa bangke hala tum economic si pilutsi la ke claim bang thli atum ulai chong husi la pen cholo la pen hala ekon pilu da nam pohla ekon aham anama bangke hala to ma pharu union se sponsor lo lasela soputha nilitum EPHLC hoi pen nilitum chesongji la pen soputha Surupathar constituency ke parlo sangti hidialong congress atum pen chipatir piponsi workers miramai kangni pon Sangti di Mondol Committee Congress asa hemalong Congress Workers miramai ki padopon lapang so amayalong ke charipon Edison terang lapen alohi ke pachunia por ke en lapen mai ke phalam theke japon boson terang alohi serpo aman pen kachetongdon ke EDC mai phu khor singing team Man pengalohi ke EDC dun mai phu rotoning ti Surya rong phar abarim em hom sing be abarim em sarta teron ke EDC chunbang pen chenglok ke theki dingatum chetongdon si Congress Workers mai along RDP dun BJP HSDC asong pen COC toning koiso se atum Congress along chepa ogdun lo pini Congress Workers midamai along alang lituma phan Congress asong pen dengpon pamelo aluhi atuma hin pen lam theke japon lake kewang jilang MLA ki election kiliga hot ningi si pet pen claim dam pono nang lapen Congress Government Council kachori pona hot anke ason ratuma phan kira pajur pon long lo lapen boreng anghoi an sitame chipi pon long lo penang anason lesson si IAY I hempen chenglok hemme jangre tikok tiki lapen penan ke do thangthe penan ke do damatuma phan sitame government pen kira pajur pon Sangti hidi pen irai rong pi chirap chitudun pen berta pangdak pon jotno sing be news 24 Karbiang long Sangti di Sports Association pen kachipatir pipon trok angdeng Inter Football Club League ningkan surihini ra ingkoi angdung kiti angdeng ki bipon Kedam tang ni phaing kora trok pherening kan surihini ra ingkoi football ki pathu chengpon si patumia bangke angdung kiti pathu ponlo labangso ke pathu long alohi sarpo aman pen kachetongdun Kasa chun bang pongkas teron man pengaluhi Karbiang long Tournament Council yam jagat singing ti kadom terang pi Samson timung honaram singnar lokhiram rong pi langming terang UPLA klembang nikanjo kathar UPLA klembang lapen riso singnar pen chenglok ke theki dingatum chetongdon si ke pathu pon esek aliralon pidun Pini angdong kiti ke pathu pon ateranatum lake Sangtihidi FC lapen Dubojan FC ateranatum angbongsik cepate pon Sangtihidi FC ateranatum ke pathu ke thek muchorajok Debojan FC ateranatum aphan 4-1 goal pen parem ponsi braken maraksi ke pathu ke mena anong e chepalong pon ke pathu pon ahot ke mena team Dubojan FC Rukison England goalkeeper ki ongnai anong e chepalong pon Jogodos teron ke mena goalkeeper anong e chepalon pon
Pini ke patu ese kelang charia tumlake referee modern rongpi lineman bapuram teron lapen obiras bora lapen fourth referee Loki Kilingpi. Kehaya tumapan tangka suri krep ho lapen trophy. Lapen adun tua tumapan suri keb lapen trophy third anong e lake suri po lapen trophy. Sangti dipen berta pangdapon Jotno Singh Bay News 24 Kerbiang Long. Pinya berta lapan sikang tuniglo demi thakme kardom.